Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga auring. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nalagip ko nga ibinglay ti pakasarita iti biyag. Barang pakapidutan iti adal. Tartarigagayak ti maysa abanag. Ngemjak ni namnama, aday to'y gayam ti mangisagmak kanyak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Auring, di ti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Rico! Rico! Romwar ka man dita! Apay ka tinana? Nangibagakan ka ngayon kapukanan na kita akay kayaw. Apay, kukwamaya? Si kakaditi nang imula, ha? Saan mo't asyak tinangpukan, nana? Na, taasino ko mga rodngay? Nimot Brian nga anak yun, nana. Ta aramidin na kano aposte. Anya? Numaminsan nga min, nana, di kay basta gung ungitlatan. Penken nyo pa nga mo na, no da kami takin aramid. Sige. Dita kayong arudan. Panawan kan. Unay kayo matananang, mangibabain kayo. Apay ka di manan. Apay nga inungungtan yun ni Pari Rico. Imbagayo ka no nga iso tinangpukan kadagiti Milina ijay uma. Kunak ano iso? Iso damot nga minti numero 1 nga agpukpukan iti kayo nga uray sa anda kukwa. Adday ta kayo maninanang. Agsao kayo manin iti saan yung asigurado. Ken may sa awan pinukpukan da akayo asaan damat amula. Ha? Di kayo unay nanang. Ang mga nuday tapay ti pakaisagmakan nyo. Na, tapagsawan nakit din iti kasta. Nangalalaam iti laing mo amang ibaga kanyak iti kasta, ha, Brian? Ibagbagak lang ti rumbang, nanang. Saan anasayat day tanga ugali, oh? Nakagaatang matgayam da Diyos si iti Elfda. Wana, tanagagat mat ti anak na ani Rico, manang. Imbagman, no saan nga utang tinggatang da. Ay na, umapal ka man ako nakon, manang. Di ka kadi agkaskas tata ni bakit kan. Kat naalas ti ugali akas na. Anya? Katuan mat. Adda Elfda. Adda Jeepda. Kun dakkel pa'y ti balay da. Kasi itinakon nagagat ti anak na. Ngamin nalawa ti garden kan umada. Ado ti mapaglaklakwan da kadagiti maapapit daan nateng. Ilakod ako mga rodje may sa adiso ti garden da tagatangag. Na, apay, addanam na apaggatang mo, no bilang, manang. May remedyo day ta. Ado ti pagutangan dita. Ay naman ang utang matgayam tinam na nga igatang mo iti sanikwam. Apay ngay Mari Aureng, inaladam matan ti igid ti balay dari kawaputot kao. Kat no kukwak pa'y laang day jadis so. Kat no nalawag ti insuro da iday, at ti poon ti baliti ti boundary. Adamat ti mohon ijay. Apay, di mo kadi nakita? Ay na, saan ahusto day jay? Nagkamalay tinangibaga. Ay na Aureng, kasano nga ibagam anag kamalay? Kat inhinyero tinangrokod iday. Ay basta, siyak ti matungpal ditoy. Saan amabalin a? Jak itulok adumandan ka iti boundary. Da kayo, ti dimandan. Iso nga ibagbagak itan, tamang ano kumaraw. Di mo ipapilit ti amom. No iso ti insuro da a boundary, kat isaw. Apay, surwam ka di dagiti inauna at tao anang isuraw? Naa, idi aday ta, adon tinagbalew. Wan, adon tinagbalew nga agpaisaw. Ngam saan amabalain, amabaliwan ti boundary. Ay, talaga adagulit ka anya. Ay na, amangan no aga patalang dito'y Aureng.
urayam langan ti sumon mau. Ha? Tanakapila daytoy ijay barangay hall. Nalpasan ti tungtungan tayo dito'y barangay hall, Aureng. Sapay kumaa, tagtal na kamatan. Ado ti witness ko, Aureng. Ado ti nangibaga at talaga ati puon ti baliti ti boundary. Sobramat no di mo pa'y patsyan da ita. Wala, naabak ako, hindi mo ulit-ulitan. Namnamhaek adi kan mangriribok, Aureng. Sige, panawan ka pa'y ditoy. Naimot na ito yan. Ay naman ang kababain ti kastoy. Maibarbarangay ka, gapu iti lote. Kunak ano saan dang agbaligay. Kasano adida agbaligi, kat isoda mo ti husto. Mapnek ka kadi ngamin no anya ti addaken ka. Ay, Jack itulok akastoy latan lete. Ay namanang, huston tinaminsan apan nakaibarangay mo. An-anom nga'y tinalawa adaga. Di mo mitla maitugot iti tanam mo. Ay. Ala, intakit din manang. Nagawid nan. Nalpasan ti tungtungan nyo. Anya ka diti maipay ko kada kayo, madam. At ako malaang kayat ko adamagan, kapitan. Anya dayta, madam. Malagip yu kadi pay laang jay kaso nga impila da kontra kanyak. Uwan, madam. Ngam narisot mo't dayayan, saan ka di? Wan, kapitan. Apay nga rod nga imay kayo. Kapitan. Mabalin ka di atulungan nak. Ibagam nga da impakita kang kaapapilis iti daga, kat siyak tinainagan. Anya? Ay, saan mabalin, madam? Saan anasaya at tikasta? Saan akas ka rin na dayta apang panunutan yo? Angam, kapitan. Ay na, madam. Agawid kayon. Kat di mo nga mintagikwaan, ti saan mo ako kwa? Sige, agyaman aklaangan. Awan pa'y serbe dapat na jay kapitan. Agin dadalaws, pwe! Apay ngay, adi mo inlawlawa ti dinalusam apagmula ang Brian. Aging ga kumapa ijay babaa, tapno adaganas na mo't amulaam. Apay nga aging ka ijay baba. Kat batog mat dari ko dayjay, nanang. Nangibagakan ka. Kukwa tayo dayjay. Nanang, saan ka di aday tajay rinisot yu idi ijay barangay hall? Awan Jack mo't itulok ng agpatinggalaagan ijay. Marmarwam mo't na kita tattao. Nanang, baybayan nyo kadilatan. Tatalaga mo't adagada dayjay. Anya? Denggendak ko mananang. Agkakaaruba tayo. Isu asaan arumbang nga agaapa kayo gapulaang itilote. Dinak dengdenggan ti anak ko Isu asya kon amis mo ti agmula ditoy. Tanunalpas kon anamulaan. Awanon ti maramidan dayjay nga ernain. Manang, apay agmulmula ka ditoy. Binagaan nakakanumutan ti anak mo. Ay, awan ti makalapod kanyak iti kayat ko nga aramidan. Aramid ti amin nakabailak tapno maipaima kanyak da ito alute. Ay namanang, amangan no maisagmak ka iti kastangar aramidem. Ken awan metlaeng ti maaramid mo, gaputa da erning ti akin kukwa iti da ito adaga. Ay, naglawa na karudon ti luti da. Nagadon ti saniko ada. Kat anya ngay nga ti maaramidam, talaga akastaa. Aklonam ngamin abas-basit ti sanikwam ngam da erning. Wan, amok da ita. Awan ngamin ti sukayan dagiti ubeng. Iso nga ikarkarigatak ti amin. Anya? Dayta ti makagapaw no apay akali kagumak unay daytoy adisaw. Ngamanang ag-agawom ti sanikwada. Saan aday ta ti solusyon ti amin? No basit ti sanikwam, isun ati pagbibingayan dagiti anak mo. Talaga gayam adi ka agsardeng Aureng. Naabak ka lang arudan ijay barangay hall. Naturad ka pa'y laang? Gapaw, takayat ko nga ilaban ti karbangak. Sige no adda laban mau. Ay, adda Apay kadian naturad ka unay, ha, Aureng? Awan babain mau, na ikamkamang kalaang mat nga ro ditaw. He,
Apay, adda ka ditiin kamang mo alutay ti amam nga inyag mo ditoy, idi nagasawa kayo kanipidreng, tapno kasla kasig siguradong agmulmula ditoy. Erneng, Jakon palabsan daytoy akanitaw. Agipila akmanan iti kasom iti barangay hall. Katno kasapulan, idaanon tayo iti korte. apay anapan kay balay da Erneng, Brian. Inawis nak nga rod ni Rico, nanang. Apay makipulpulapul ka kadag di klase ti tattao. Man ano ko ma? Nasaya da kanya, tanasaya atak mat kadakwada. Anya? Da kayo lang amin ti ayan ti parikot kat, nanang. Ipilit yu ti kayat yo. Isardang yu kumanday ta. Tapno nasaya at ti panagkakaruba tayo. Anya? Gusto mo ti bagbaga ka, nanang, saan ka de? Ay, diyak ka mo kang ka, Brian. Mhm. Kung kontraw nakit din, Na? embes ko asuportaran na. Ay, Rico, di mo ituloy ti panagsukay mo ditoy. Siyak ti rumbang agmula ditoy. Nana Auring, Agawid kan, saan arumbang adda ka ditoy nga agsuksukay? saan ka di nga ija abanda ti insuro da nagbedengan ti lutiyo kinitatang? Kahit asawan day ta, kat luti mi day toy. Anya? Nana, saan amalmal pas ti panagrekyeryo kinitatang may papan iti lute? No kastoy kayo akanayon. Saan na siyak ti pagibagam iti dayta? Ibagam dayta iti nalaing nga amam. Ha? Ala, agawid kan. Nana. Agawid kan wano saan? Eh. No di ka pala agawid. Iburan diskaw dagita si Miliam. Anya? Heh, talaga apadpadasan nak si Kaureng. Apay a pinagsasawam ti anak ko, idi kalman, ha? Isursurok laang ti husto. Kan apay a ginuyod mo ti house nga inkabel ko iti karayan? Kitam nagangaw dagiti bunubon ko iti pagay, gaputan na tiyanan. Inaramid ko laang ti rumbang. Aniya, kan maysa, apay a pinarot mo dagiti mulak amais. Apay, ada ebidensyam? Adda tinakakita kan ka idi kalman. Heh! Di kan kaasyan apulos aureng, agkikita tayon to iti barangay hall. Pinaspasensiyaan ka ide, nga uray aglablabas kan. Ngam kinarkaram, namin adon anagsasangot tayo iti barangay hall, ngam talaga adi kaagtal na. Iswa pasensyakan. Ay! Saan asyak ti butbut ngam Erneng? Saan kaabot-bot ngan, aureng? Ibagbagak laang ti kabalak nga aramidan, tapno di kan tumakmaklat. Ay, sige! Agdarum ka. Barangay no barangay, korte pa'y ano isow. Di ka trasan, Erneng! Naurnong tayo ita dito'y barangay hall. Tapno pagsasaritaan tayo manan. Ti parikot de Erneng, kan Auring. Ay nakapitad, ano saan na kami kumaa? Saan kumamat akastoy no saan nga ipapilit ni Aureng ti amuda? Ni Erneng ti ayan ti parikot, kapitan. Ipapilit na ako kuana jay lutey. Awan ti pampanuinuyak kada kayo. Angam Erneng, irwar mo dagiti papeles. Amang ibagbaga asika ti akin kukwa iti lote. Aw, adto'y titulo ti amin alutek. Kan adto'y pa'y ti kasuratan at talaga nga paima ti amak. Kan adto'y Aureng, basaem tapno awan met ti makunkunam. Kwa? Nailanad ka dagiti papeles. At talagang akin kukwa iti daga, ket ni Erneng. Ket sapay kuma, tamanipod ita, agtal na kayo matan. Di kay kuman agrekyar, gapula ang iti daytoy abanag. Wen, kapitan, ngam gapo tadakkelan ti perwiso nga inpay ni Aureng kanyak. Ipabayad ko amin, adi nadaal na amulak. Ha? Kastamat, ti amin agastos ko, may papan iti daytoy abanag. Gaputan nakagastusak iti dakkel, manipod riniribok na. Anya!
Napasama ka tinabayagan na pagdantanagak nanang. Nga niya. Ti panang multadakan ka, gapu ita aramid yo. Ay, huwan nga road. Kunak no mailusot ko, saan mo't gayam. No idi pa'y kumakat dimngag kayo kanyak. Siguradong awan ti kastoy aparikot ita. Ay, Adal kumadaytuyen kada kayo nanang. Kat sapay la kuma, tamanipod ita. Sardengan yon ti dakes nga aramid yo. Di kay agagaw iti lote. Di yo tagikwaan ti saan yo ako kuha. ay, uwan anak ko. Podno unay, di imbaga ni Erning kanyak. Naikamang aklaang ditoy. Kat awan apulos, ti sanikwa nga ingkamang ko ditoy. Manipod itiday di agundaway, nagbalbaliwak Mr. Lonely. Ket jakon naginteres iti sanikwa ti kaaruba. Nga magingga ita, makitak ti bunga ti aramid ko. Gapo taawanan ti mayat a makipagayam kanyak. Alakastan, ket agyaman akunay. To'y pagayam mo, Auring. Auring pagayam ko, agyaman iting ka pa ng ibinglay ti pakasaritaam. Ket nasaya at mat, gaputa nakaamiris ka. Di mo tagikwaan, ti di mo kukwa. Iti kasta, saan amariribok ti biyag mo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan nga Auring. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.